Дмитрий Ноев, Чурапчы, күөх мунуктан Антон Тойтонов, Нам. Бэлэмнэнэллэр Павел Друзьянов, Чурапчы, Владимир Федоров, Ньурба. Дмитрий Ноев да түргэн хамсаныылардаах, маҕан дьэ бу иннинэ үрдээччи кыайыыны иһитиспитэх, тут хотторон иһэн Борис Дюшков этэ дуу, анныгар баттаан кыайан турардаах. Дьэ Антон Тойтонов диэн этэ. О, Хапсаай диэн итинник хас итинник бүччэ хаччыттаран сири таарыйан бистиннэрин хайтырылар булан халысын сөп. Антон Тойтонов атаҕа баалла. Дмитрий Ноевка балаһыанньа ыараата. О, оны тыҥалаатталан дьэ өрсү үйэ катахта. Олох балаһыанньа ыараата. Ол манна олох өйдөн кэбистэ. Огомо дьоло охтубакка өйдөр. Оо, дьэ. Көбүөр иһиттэн такан буран охторуу буолла буола огоматы. Көрсүнү Антон Тойтонов. Антон көбүөр иһиттэн оҥоһуллубутунан Антон Тойтонов кыайыылаах таҕыста.